Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu yaq keuvni Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqha navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf jeq-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu ghaq yurgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqha navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqha navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf khoertaef maqngeur-eu, mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, yanarluf-eu yagawr luf-eu, nargawr yalavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqha navluf aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Aqdui-euq daefzir-aq, mirtsaq khoertav armyanni-a daef-eu laer maqaer nya nya arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer yawdaef kharbi daeflaf-euq khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer jawrshar kharbi dov naeqlaf-euq khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae ngaeq-eu tmr gharduq laeqhmq taq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr khawf maqbyav zarzir baoq yawshaef khanqsaer huiq-ur. Aryamq maqbi smq paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer mae arlawq. Yawbae ba nga taq laer ngeur nar aqduimaf yawmyaq dzawgeuf ma. Noeqtmq khar za ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr mae. Aerkhawf iqnan-aq noeqtmq khar za ma laer aer-eu garkawv maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer aer nga laer-aq, aqduimaf noeqtmq khar za-eu mirnae Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ghaq biflaf-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqluf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Heu-aq ngar byan-awr nae guv-awr nae, ngar nya-awr nae bym-awr nae, aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur. Ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae ghaq biflaf-euq, ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq, ngaq nae ya dzawgeuf ngaq nae ghaq ya yur-euq aqyuif nyir deuq-anr birkhawq-eu ma laer ngar yawqjawr navluf aer ma. Aqcawq ngaq taf-aer nya-eu ghawqmya jawr-a. Ngaq taf-aer aryar bymr arher bymr nya-eu jawrganq-a. Ngar nar maqnya khawf, Sanqpaq Miqyaer nae iqnan keuvni bidaef laf mirnae, ngar kharnya-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr khar panmaeq naeqlaf-euq aqyuif nyir deuq-anr birkhawq jeq pyeuf ma laer bisiq ma. Aqduimaf Jarlif tiq ghaq lof geuf kar-eu, Jaceuq sanqbof 27 yawzaq 14-anr heulof boftaq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Ghaq byaev taqbyaev, nuima taqcawv, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer boftaq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae dawq ngaeqluf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf ma. Aqduimaf dzerzaq arnan-anr yaq lafkhoer tsawrhaqzaq-anr noeqtmq haw ma arlawq. Aqyuif nyir deuq noeqtmq haw maqsiq, ngar nawr-aq ghawqmya noeqtmq haw le. Aernar ngar khoer janrnaeq ma, khoerlof janrnaeq ma, heulof janrnaeq ma laer aer mirnae, arlof yawr noeqtmq haw le. Khoerghaq heulof janrnaeq laf nar, khoerghaq heulof biflaf nar, heughaq heulof biflaf nar laer ghawqmyani noeqtmq haw le. Aerkhawf tsawrhaqzaq nar aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq-anr maqbi byanlar nya nga. Heu-aq ngar marmarni daefkar saq za-euq ma. Marmarni ngar ngaq-euq daefzir lafkhoer ya dzawgeuf yaf shawr-euq ma arlawq. Tsawrhaq-anr noeqtmq ngae-aq, aqdui nae noeqtmq lof-aer maqbyanlar nya nga laer mawrlar-euq mirnae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq Jarlif heudeuv ghoe-eu nae, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awq, ghaq byaev taqbyaev laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjeq anrlar-eu nga laer aqduimaf haw kar-euq. Irsaqyar yawhuiq 40 yawzaq 31-anr aqjox boftaq nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq heulof boftaq nga. Aqkaq Jarlif-a lawr. Aqkaq Jarlif-a nar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq ghaq yawshuif anrlar-eu mae laer boftaq. Manr Jarlif-anr nar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq laer maqboftaq. Aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw-aer kar-euq. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူ laer aertaq nga. Aqmeq. Maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-anr noeqtmq-eu ghaq laer aertaq nga. Arlawq, manr Jarlif-anr nar, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer-anr noeqtmq-eu ghaq, ghaq yawshuif anrlar taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq lafkhoer yawdaef daef nar, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer-aq ghaq yawshuif biflaf-euq mae. Dzerzaq arnan ya lafkhoer tsawrhaqzaq-anr noeqtmq noeqtmq-aer daef yaf-euq, dzerzaq arnan ya lafkhoer tsawrhaq-anr noeqtmq noeqtmq-aer ghaq byaev byaev yaf-euq, nuima cawv yaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq lar ngaejawr-aq, ghaq yawshuif Sanqpaq Miqyaer bikhof laf-euq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr par haw-ir kar-eu. Jaceuq sanqbof 145 yawzaq 15-anr heulof boftaq. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf nawq-anr noeqtmq luf-awr, Aqyawfmaf khar maeq ngae, nawr bidzaq bidawr daef-eu mae laer boftaq-euq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Yawdaef khardaef-eu jeqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-anr nae hawluf mae jeq. Aqjeq mirnae nga, aryamq khar tsaq ngae, bidzaq bidawr daef-eu-aq Sanqpaq Miqyaer mirnae mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf-anr jir aryamq khar tsaq ngae, aqyawf nan navluf bidzaq bidawr daef naeqlaf-eu-aq Sanqpaq Miqyaer mae. Aqdui-anr jawrshar bidov naeqlaf-eu-aq Sanqpaq Miqyaer mae. Aqduimaf-anr ghaq yawshuif bi anr laf-euq, mrjaf khawf dawr nyani, ir nya lar nyani ghaq biflaf-euq, jawrshar dov-eu jeq biflaf ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr noeqtmq navmaqtser, tsawrhaqzaq-anr noeqtmq navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq ngaejawr-aq, aqyawf yamq yawq, aqyawf nan yawq, aqyawf yamq yawq khar maeqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidzaq daefluf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bosav luf mae. Aqdui aqjeq loq nga laer aqdui-anr ngaeqghae luf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awr laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, ngaq-anr ghaq biflaf-eu nya laer, ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu nya laer, ngaq-anr heulof ghaq yurgeuf le. Uqshoe Irsaqyar yawhuiq 40 yawzaq 31 heu hmq-anr Aqkaq Jarlif-anr nar boflaeq taq nga. Boflaeq taq laer awq ya aer nga. Aqcawq Jarlif-anr nar noeqtmq-a laer boftaq-euq. Maqbyav-ir daef Miqyaer-anr noeqtmq-eu ghaq ghaq yawshuif anrlar taef laer aertaq-euq. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူမူကား အားပြည့်ကြလိမ့်မည် laer aertaq-euq. Ghaq anrlar taef-a laer aertaq-euq. Aerkhawf Aqkaq Jarlif-aq Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq ghaq yawshuif anrlar taef laer aertaq-euq. Ghoe-eu khawf maqlaeq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe yadaef mae aqduimaf. Aerkhawf iqnan nga taq nga nar-aq, Manq Jarlif-anr ghoe ma heudawq-aq, noeqtmq laer aer-eu mirnae, Manq Jarlif-anr nar noeqtmq laer boftaq-euq. Aqkaq Jarlif-anr nar ghoe laer boftaq. Arlawq, ghoe-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ghoe daef-aq muiqdui dui mae aqdui daefzir lafkhoer-aq. Aerkhawf ghoe-eu garkawv ngaeqluf maqngeur, noeqtmq garkawv ngaeqluf mirnae, Manq Jarlif-anr nar maqbyav-ir daef Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-aq ghaq yawshuif anrlar taef laer aertaq. Aqjeq mirnae nga, yawqnan navluf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidzaq bidawr daef naeqlaf-awr bi yuf daef naeqlaf-eu mirnae, ghaq yawshuif shuif laer yawqnan navluf noeq uqtur turlar nya-eu heu-aq Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf noeqtmq noeqtmq-aer daefkar-eu. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.